উগ্ৰপন্থী নিচিনা কাম কৰি আছে এতিয়া মিডিয়াবিলাকে। এতিয়া উগ্ৰপন্থী নাই, কিন্তু মিডিয়াবিলাকে উগ্ৰপন্থী কেৰেক্টাৰটো এতিয়া চলি আছে। এইটোতো বেয়া কথা, এইটো কৰিব কি নালাগে। বেয়া কথা? ভালদৰে চাচোন। নাই, সেইটোৱে কৈছোঁ। ভালদৰে মানে যোনে এইবোৰ কৰি আছে, সেইটো বেয়া কাম কৰিছে, ছাৰ, সেইটো হয়। তহঁতে ভালদৰে চাচোন, যিমান মিডিয়া যিমান আছে, এই মিডিয়াবিলাকে গভৰ্ণমেণ্ট অপজিশ্যন কাম কৰি আছে, ৰুলিং অপজিশ্যন কাম কৰি আছে। এইটো মই পুৰা জানো। সেইকাৰণে মই ইলেকশ্যন জিকাৰ লগে লগে যেতিয়া মই বাহিৰত ওলালো, মই গোটেই মিডিয়াক হাতৰ লগত উঠাই দিছো আৰু মই যি কৰিম, মই কৰি থাকিম। নালাগে, দৰকাৰ নাই। Charlilong. Lasi alam abang lahenlo, mane laso, mane apor apor dodo mati monit atum isi dam si bang kecho kejun he. Ma laso apor ahut, mane, hala ason ason, lake matha ason ko, no, la ason ta dochet he. Amatsi lam ningje tap ningje phu na naklo. Ende ke responsible amonit lo. Emena ta chokche le chok abang ke. Sa, hala kevang atum ta la apor ahut ma na thang occasion ave ahut si kevang mati. Na occasion do ta sam kevang pini puten ta response pen pa sa abang ke. Ma sa ani si ma occasion ave ma. Hala ini ta hor jun chet bu rong pen vang plut monit pen mana. Amatsi asao kechokche do ne mena chiphil he. Thini ta election kehai pen ke 100 bigha rat aphan hai bai pilo. Pen an raplo, ason kesok iphan raplo, ason, ason, ason ta raplo. Emena jongjung tangka he. Sa non abang ke rat aphan mathathedet amonit lo lapu an abang ta charjinu dak amatsi nangtum aphan nanghangthulo pune. Chetong na ni ta. Sabo kechokche dolo, ave puchupe, monit ke bang pak ta bhul mati. Lasi ke bhul ta chesikar le. Lasi ne mena ta mo aphi abang laso consciousness ke ne ta dopo. Non first lang mati ne ke. Laso alam si nangtum aphan nanghangsi, nangtum aphan nangchiningrilo ya lo. Lasi media ta mane lahai kechokche pini ta che-consider nangpo. Nangtum ta nang-consider nangpo, ne ta nang-consider nangpo. Alam la lo lasi ne nangtum aphan nanghang. Accha, sir, tangte kopi apotsi la media atum ke terrorist pu kipu longlo? Ini terrorist pu binong wali ning chi pa se ning chai lam chot he. Mane a poisa irung abang ta dothu pikpik mati ko. Abang ke ne akimi amonit ne ta. Ke poisa ahormu ke nangkesu ariat mati. Ke ta rong pen hidi pen kevang leader pen na. Amatsi la ta ne ta bhul le kepu ke terrorist kepu abang ta. Ne chokchelo. Lapen ke media atum aphan ne bisas se pu ta ne ta bhul lo. Ya la ajo mati. Mane ke lahai ningjelo jalo. Sa la. Laso laso ta alangtum ta ne chepata style mati ke klem abang ne ya. Mane hala sabo do char amatsi mena ning thi na lapu jale. Mane ke normal la ro dat pot bola no. Halatum ta ne akhir no pu pupe he. Sa alangtum ta laso pen ne pulo mati. Mane koso apor si vang nangji mane long ta. Halaso apor abang si alangtum ta vang nangji pu laso ne pu he. Jok ta mane kai mat ajo ke normal me ri mati. Choji junji lasi. Halatum pen ne chingki nangpo de ne chingki det po tha la mati. Halatum pen ne chingkipo. Aning pangsam po lo hok alam le. Lasi alangtum ta klem pame non, ne ta klem pamepo tha alam ta ave. Monit chepatheji aphan pute lam dopiklo, chepabiheji aphan te lam dopo. Ni. Lasi. Jutvet, jutvet te cholo mati. Kali ne ta. Alang. Ne jongsi heno kematha monit puson de nangtum aphan nangchehang helo mati. Di. Lasi monit ke bang pak ta ke bhul bhe pu monit ke avelo, bhul lo. Bang pak ta aning thithe monit avelo, aning thi dolo. Normal life ke hodai ta dodedet tahai mati. Lale, lasi halatum pen ne phuluni aso, phuluni club kapadonang. Halatum lang si media kam paklem nang. Di, Seta media abang si progressive ta than alam avelo. Progressive ni ta media abang. Lal he. Choklo bonte. Ni, dak Pune constituency pen kachetoidun akehai mate alangli aman kedo, EM Kangbura Killing. Alangli lam kaningje aputhak asap o kekek dang, lapen ning kangsamse, laso kedokok alam aputhak si nelitum pini phan nangkoklo. Nelitum aning kangsamse kedo nangkok theke alangli diya kechohanglo, lapen nelitum kadiya ye ung hangli, monit ke kechokche kemajok ado, lapen laso kechokche along ke kachidiya si roi henlo kenangsot. Puvoiphit seme alangli nelitum aphan akipu kajuno dak ajok si nelitum pini ning ingsam dam-o-edet ajok nelitum abang ko phan nangkok. Ning kangsam damde alam theke lahenlo, media atum an pulote isi terrorist mate arlo kedo asong, hele ke-ot asong pusi kipudam. Lasi labangso kipudam ke alangli konat aron si nelitum aphan laso kipudam ma labangso alam alangli nelitum aphan nangpachini asonte nelitum chiningrilo. West Karbi Anglong District Press Club mate thihek pen WKADPC pen Phuloni constituency keparlo Phuloni Press Club atum aphan terrorist pu karbok. Karbi Anglong a-news lang ingtungte. Phan 99 mate 99% pherangke klem atum ke opposition a-news si tokchot. Kaibung pen kethengji aphan kether aphuthak ning kipung pen kapinremdun. Nangli la-an a-capacity do ma? Nangli la media atum aphan kachedan khut, nangli akethek, nangli akere, media atum ansose pulo tangte, nangli le media nangklemnon, nangli le ko-an ma keklem yak son an nelitum aphan japonnon. Sitame nangliphan a-ot adur son non nangketheklong non nangkarjulong ma ke, nangli ke dak rong along agaonbura chot tame, ma rong along kopine arpu nangli deng tame, sitame council along kang EM arpu kangni pen nangli lahai alam kaningje ke nelitum ketia ta nangdeng un-e lapen nangliphan pinremlo. Lapen akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Kachari, alangli aphan kachiningriji kenangsot abang ke, non alangli gaonbura Killing aphan, particular gaonbura Killing aphan arpu pen pisun nangji pusi neli West Karbi Anglong District Press Club amaiphu pen nangliphan chiningrilo.